vous associer une fois de plus à cet événement qui, moi, me touche énormément parce que la violence faite à la femme est toujours quelque chose de non naturel, de profondément injuste. L'an dernier, tu nous as sollicité pour que nous puissions t'apporter chacun un tout petit mot pour dire ce que nous ressentions par rapport à cette violence-là. Tout homme aussi grand soit-il naît d'une femme, comme je le dis toujours. Et alors, faire violence à une femme, pour moi, c'est déjà quelque chose de, voilà, impensable. Alors, encore moins quand on pense aux enfants. Comment peut-on seulement songer à faire du mal à un enfant? Ça n'a pas de sens. Voilà, donc avec notre cœur de poète, nos cœurs de poète, parce que le poète est un être sensible, nous allons essayer d'apporter notre maigre, mince contribution à cette œuvre qui nous tient à cœur et dont nous connaissons la valeur dans notre société d'aujourd'hui. Parce que la place de la femme n'est pas si acquise que cela. Quand on voit à travers le monde qu'on empêche les filles de s'instruire, qu'on brime encore les femmes alors que leur courage est phénoménal, ce sont des héros de tous les jours. Oui, je pense. Alors, je vais commencer tout simplement par « J'implore les femmes ». J'implore les femmes de ne plus en vouloir aux hommes qui, plus d'une fois, ont brûlé les leurs sur la croix au nom d'une vaine foi, car ne procède de si cruelle loi aucune foi reposant sur l'amour, la paix et la joie. J'implore les femmes pour qu'elles pardonnent aux hommes qui bien souvent les abandonnent pour une paire de jambes plus jeune ou plus belle, pour ce regard qui brille et en eux en appel, au désir qui brise tant de vie et nombre d'espoirs, plongeant femmes et enfants dans le sordide désespoir. Pour ces choses qu'ils condamnent et répriment, les hommes pourtant ont commis tant de crimes, confinant au règne du sordide désarroi tant et tant d'âmes qui ne se réclamaient pourtant d'aucune prime, d'aucune autre prime que de leur appartenance à la vie. Elle, réceptacle naturel, si belle source de vie, implore encore des hommes la clémence pour avoir la vie sauve. J'implore les femmes pour qu'elles pardonnent aux hommes pour avoir à tort jugé pieds tués sans compter, craché sur le ventre qui par amour les a portés, conjurant le sort qui, oui, à une femme les enchaîne par la naissance, l'enfance ou par le mariage, à celle qui en eux en appelle toujours à plus de partage. Saccageant leur joie, leurs rêves, par la violence et le sang. Ces maîtres des stériles doléances qui varient, amour et joie aux condoléances, brandissant le flambeau des caduques alliances qui trouvent leur source dans de fantomatiques et vétustes substances. Non plus jamais de larmes de honte inondant l'oreiller, fidèle confident qui recueille les joies et les peines dans le silence religieux des nuits glacées des plaines, des montagnes, des vallées qui laissent les uns émerveillés aux heures vides et crues où l'horreur et sa nuée de désordre ravagent les cœurs dans lesquels ils font rage. Non, plus jamais de peur à l'approche du terrifiant visage qui, d'un seul geste, bannit du cœur et des yeux, et la joie et l'espoir, car aveuglé par une vaine foi, et ne voyant plus en la belle vie toute déployée que les couleurs et les formes du vil désespoir. J'implore les femmes pour qu'enfin elles pardonnent aux hommes, afin que hommes et femmes songent
toujours prophétique, qui les verra majestueusement unis dans l'union mille et mille fois bénie. Car la femme sans l'homme n'est qu'une merveille sans miroir, et l'homme sans la femme n'est qu'un soleil sans éclat. J'implore les femmes, merci. Merci. Et alors, maman, tout simplement, encore vous dire merci aux femmes, merci aux mamans, parce que même si certains n'ont pas eu la joie de connaître leur maman, il y en a une qui les a chéries en son sein, qui les a veillées tant que cet enfant en devenir était en elle, l'a certainement porté avec amour. Alors, maman, à l'ombre de ton doux regard caressant, je me sens le plus beau des enfants et j'ose mettre mes pas dans ceux des grands pour me mirer encore dans tes yeux de diamant. Merci, maman, pour tous ces beaux moments où tu m'offres l'éternité en un instant de majesté. Toi dont la tendresse m'inonde de joie et me comble de fierté. Merci, maman, pour la complicité, la délicatesse, malgré mes moments de doute, de dérive qui parfois te blessent. Toi, maman, qui toujours m'aime, malgré tout. Maman, merci à toi. Merci car ton sourire merveilleux rayonnera toujours et encore dans mes moments de désarroi, de détresse pour me ramener à l'essentiel avec la certitude de la noblesse de ton amour qui jamais ne m'ennuie, ne dort, maman. Merci. Merci, maman. Et parce que 10 000 merci ne suffirait pas vraiment pour te dire merci. Laisse-moi aujourd'hui te dire merci à travers ce tout poème que tu m'inspires. Car dans 1000 ans, dans 10 000 ans, où que je sois, tu seras aussi majestueuse, bouleversante et tout entière dans ma mémoire en fusion alchimique. Lumière parmi les étoiles qui jamais ne s'éteignent. Loin des prolifiques galaxies, bien à l'abri dans les recoins immatériels du cœur, que jamais rien n'asphyxie. Merci, maman. Merci. Et un petit dernier poème, tout simplement parce que je pense que hommes et femmes, naturellement, doivent converger de concert vers le meilleur de la vie. Alors je viens vous dire merci aux femmes. Merci, et vous allez comprendre pourquoi. Je viens vous dire merci à toutes les femmes qui, avant moi, eurent l'honneur d'être dans tes bras, de te connaître matin et soir. Je viens dire merci. Merci à celles qui t'ont tant appris de l'art d'aimer à l'art de vivre et qui t'ont souvent surpris par cette douceur qui enivre. Oui, merci. Merci à celles qui t'ont aimé et t'ont parfois fait douter pour t'apprendre l'humilité, tandis que tu n'étais encore qu'orgueil et vanité en vérité, avant de naître à la joie d'aimer. Merci, merci, oui, merci à toutes celles qui avaient tes faveurs, qui connaissaient tes valeurs, tes goûts, ton odeur, ta saveur, dans l'incertitude de chaque matin qui ne disait rien de ses lendemains, qu'elle verrait vide de toi, c'est certain. Dans leur existence, aux 1000 chemins où tu ne faisais que passer, en attendant de me rencontrer et d'être à moi, sans contrepartie. Merci. Merci dans la ferveur de la belle ardeur qui te sait grand, ô toi, roi de mon cœur, qui se réjouit d'être à toi et de vibrer par toi, quelle que soit l'heure, témoin de mon bonheur. Et je dis aussi merci à celle qui t'a donné la vie, à la mère qui a chéri chacun de tes rires, de tes sourires, partagé tes larmes, tes rires, pour que tu sois aujourd'hui celui qui sur terre m'offre le paradis. Merci, merci mesdames, merci beaucoup. Nous sommes les sœurs, nous sommes les filles, nous sommes les mères. On nous doit du respect et nous protégeons et protégerons toujours la vie tant qu'il nous restera, je pense, enfin, comment dire, tant que nous serons sains d'esprit, parce que je ne connais pas de femme saine d'esprit qui veuille du mal
ni à un enfant, ni à qui que ce soit. Merci beaucoup. Merci Myriam. Merci Sylvie. Merci à vous tous ici présents. Grand merci. Merci.